Bengore lamba hoi no faribo, bengore baiththá hoi no faribo. Assalamu alaikum guys, onora ken asó? Bekkún bála asó buli acá gorongor. Aziyar video ibáre hono kiyó skip no goriba, asé hámaka video ibá first to last ki goriban, funiban, funiba asé. Tui hámaka ki goriban, video ibá ar ekzonore funibar moton suzuk gori diban. Añára Rohingya zati ibáttun ki afore lamba hoi no faribo, bengore baiththá hoi no faribo? Zodi se gom hóraf yián zodi se forok gori zodi se tui hotá tulor dóile tuáñr fisali manúic ókkol fori tákibo. Yiánolla buli ki tui gom edde hórafor forok gori tuáñr zator muúntu tuli no dóriban, hámaka tuáñttu ki gora foribo? Tuli dóra foribo. Toi ere kessú kessú bái ende fisali fori ene, añí ARSA lla video banai diyalla beci bái ende ki ókkol gorer? Fisali fori ene hotá ókkol hoór. Onora yiánor mutallek kessú añí onorare aziya hotá hoiyum, onora funiyon. Añí hono gurufore ki no gori, naforot no gori, hono mujahetore añí ki no gori, naforot no gori. Iíno Rohingyar fuain fottí, Rohingyattú sairgúa tonzim asé, sairgúa mujahetor party asé, sairgúa party óilde añára Rohingyar maiyafuain de fuain, fottí uggúa nizor hókolla buli hoi ki goredde, mani Arkanolla haz goribo hoi, tarár namor maze héndilla diye. Just thík asé, cúkuriya. Toi añára kintu onora haz goribo hoi ende asé, kintu onorar haz goredde héndilla hono ekkán document fa no zar. Mone goró, yar age AR loine Bangladecor bordaror maze Mog bagi loine ki maramari óiye. Añí héçe ki goijjé de, ítarar mutalek, AR or mutalek añí video banai kiyólla. Ibá tará yó koumolla sóiyi haz goijjé de dahá giyé híyanolla buli. Tohón Arkanor maze zibá niki añárar Rohingyar tonzim asé, ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army asé. Ítara daily fottí ekkán jinis documentor sáte ki gora za, fa za. Arkanor maze tará haz goredde yián. Kintu kemfor maze zin asé, ítararttu ki endilla fa no za. Kemfor maze zin ARSA r fuain asé, ítarare añí kiyó no gori, support no gori, hono dóronor tarare añí bazai no gori. Mogor zan yián zetodin foijjonto asé, etodin foijjonto ARSA lla buli hoi ki goijjum? Haz goijjum, ARSA re support o di zaiyum. Kintu añí ARSA r hono member no, just añí supporter. Yiánolla buli hoi añí ARSA loine video banai. Onora ki goró? Endilla ham ókkol gori dahó. Onoralla zodi se video no banai dóile, héttu onora añáre ki gori fariban? Hoi fariban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi onora ki goró? Arkanor maze haz ókkol goró, kintu refugee kempot no. Añára zin tonzim goijjí, tonzimottú haz gora foribo de hoçé? Arkanor maze. Onora yó ódode ARSA r maze zendilla haz ókkol gorer, bortomane regular zibá haz gorer, onora ki goró? Haz ín cúru goró. Onorare ki goijjum? Añára support dim, onoralla buli hoi ki goijjum? Video ókkol banaiyum. Kiyólla? Añárattún óilde ehón añárar monzul, añárar main ekkán point óilde ki gorón? Arkanore Mog Bormar hátottú ki gorí lon? Háriye no lon. Ehón habose fottore honodin ki gora no zai? Dec fa no zai, dec luwa no zai. Zodi se endilla habose fottore dec luwa zaito, iyattún 78-or maze zin niki añárar furan state refugee bái ókkol accíl, ítarattú ki óito? Ítarare ki gora zaito? Arkanor maze habos fottore de ítara beci elomdar ókkol accíl, beci scientist ókkol accíl, tarattún de furan state bái ókkol accíl ítarattún. Toi ítara no ka fare, endilla habos fottore honodin ki gora no zai, dec ókkol fa no zai. Toi zen ARSA, ARSA Arkanor maze tara zin niki active gori haz gorer, ín óilde añáralla beci. Jihad gora foribo. Jihad goribar agottu tuáñttu zin niki sóru saman ókkol lage, ínore tui zuro. Zen ARSA ttún 2024 or maze ki no accíl? 16, 17, 18, 19, 20 foijjonto ítarattú hono dóronor erom, iya zendilla hátiyar, training wagera dahá zar, endilla hono jinis no accíl. Toi ítara aste aste ki gori accé de, tara kamiyabire añárar koumor right ore, añárar koumolla zin hátiyar malfottor zuraiye, tara mehénnot gorí zurai accé de. Onora ki goró? Onorattún asé jinis fottor ín. Jinis fottor táki dile sóthik zagar maze jinis ínore onora ki goró? Use goró. Fura koum onorare ki goribo? Support dibo. Añára zin niki social media r maze video ókkol banai, onoralla ki goitté fán? Video ókkol banaitté fán. Ya añárattún hóraf lage. Cúdu ARSA haz gore, ARSA loine video bana fodde anolla buli. Kintu añára hono uggúa gurufore hono dinottu ki no gori, naforot no gori. Onora añárar Rohingya mar feçottún óiye de, añárar Rohingya bái ende, añárar koumolla haz goribo hoiyé de, ótolla buli añára onoralla ki no gori, honodin naforot no gori. Hár ottór maze kintu onoralla buli ki gori, dua gori. Kintu onora haz goródde endilla hono social media r maze, onora haz goródde hondilla onora hono ekkán bútore za Twitter or maze, Facebook or maze, mane ze hono uggúa platform or maze onorar ekkán hono active haz gora zadde héndilla dahá no zar. Híyanolla buli onoralla añí video ekká ki no gorí de, no banai de. Kintu zarar video banar, ARSA olla buli hoi, kintu tarár hammán ki gorá zar, sóiyi dahá zar, nize yó dekír. Kintu kemfor mazé ziín niki ARSA ókkolor, kintu añí itaráre support no gorí, fosón no gorí, kintu itaráre hóraf nozore no dekí. Bas, añáttu zará support lage, ar ziín niki Arkanor bútore raitoré rait no sai, dinoré din no sai, mehénnot gorédde manúic ókkol asé, onorá dehón. Itará labili hoó, añí hámic hom ki ókkol goijjúm, video banaiyúm. Onorá ki goró, Arkanor bútore bóli ham ókkol cúru gorí do. Koumoré zeén taratari nizor azadir mazé nizor taró, nizor maa bóinor bodolaré zeén Arkanottún taratari ki gorí fari, loi fari. Endilla gorí onorá ki goró, ham ókkol cúru goró. Onorár labili ki goijjúm, video ókkol banaiyúm. Toi onorá zeddúr faro héddur añár video re ki goríban, share gorí diban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.